Cuando el demonio hace ruido es porque está perdiendo, la advertencia profética del Padre Pío. Queridos hermanos en Cristo, el Padre Pío nos hace contemplar la sabiduría infinita de la divina providencia. Si Dios ha permitido que se alejen de nosotros ciertas preocupaciones para que no descuidemos el cuidado del alma en favor del cuerpo, es porque, con amor providente, ha puesto también en nuestras manos todos los medios necesarios para embellecer el interior, incluso después de haberlo deformado por la culpa. La misericordia de Dios no se cansa de ofrecer caminos de restauración y de gracia. Basta que el alma quiera colaborar humildemente con la gracia divina para que su belleza renazca y alcance tal esplendor, tal hermosura, que llegue a atraer no solo la mirada de los ángeles, sino incluso la del mismo Dios. Así lo afirma la Sagrada Escritura, cuando proclama que el Rey se complace en la belleza del alma que se deja transformar por él. Este es el milagro silencioso que Dios realiza en los corazones que se abandonan a su acción. Lo que estaba herido es sanado, lo que estaba deformado es restaurado, y lo que parecía perdido se convierte en reflejo de su gloria. Así lo enseñó y lo vivió el Padre Pío, guiando a las almas a confiar más en la gracia que en sus propias fuerzas. Que el Padre Pío interceda por nosotros, enseñándonos a aceptar las pruebas con amor, a perseverar firmes frente a las tentaciones y a confiar plenamente en la gracia salvadora de Jesús, que habita incluso en los corazones más frágiles cuando se le entregan sin reservas. Padre Pío, ruega por nosotros.